di'ak ba haree-na'in sira hotu iha Timor-Leste no mós diáspora, ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming husi Ajénsia Tatoli IP. Hamutuk ho ha'u, Evaristo Soares Martins, ita sei ko'alia kona-ba kooperasaun entre governu Timor-Leste ho governu Japaun. Atu hatene asuntu ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP, Farol, Dili, Embaixadór Timor-Leste ba Japaun, Ilídio Ximenes da Costa. Benvindu no loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, obrigadu barak mós oportunidade. Oke. Ba dada uluk ami hakarak hatene, nu'udar embaixadór, saida mak ita-boot halo promosaun ka promove ita-nia imajen nu'udar embaixadór iha rai Japaun? Primeiru, ita atu agradese mós ba governu Japaun, povu Japaun, ne'ebé mak sira-nia laran di'ak hodi hametin nafatin ita-nia lasu amizade, kooperasaun bilaterál entre país rua, entre Timor-Leste ho mós ho Japaun desde inísiu, kuandu hahú ita-nia kooperasaun ida-ne'e. Segundu, iha depois kooperasaun ne'e iha área oioin. Iha primeiru foka liu ba iha área primeiru maka kona-ba rekursus umanus. Iha rekursus umanus iha ne'e, ita haree governu Japaun ajuda ita-nia governu Timor-Leste, liuhusi haree halo infraestrutura, hanesan kona-ba preparasaun ba ita-nia UNTL, Fakuldade Enjeñaria. I mós formasaun ba PNTL, i formasaun mós ba F-FDTL sira, i no mós haruka timoroan sira ba eskola iha rai-li'ur, iha Japaun, liuhusi programa MEXT, no mós programa ida hanaran GDS, ne'ebé mak fó bolsa estudu ba timoroan, i liuliu ba funsionáriu públiku sira, no mós setór privadu sira ne'ebé mak esperiénsia. Ida-ne'e kona-ba área de formasaun i kapasitasaun. I mai fila fali área infraestrutura, mak ohin ita dehan atu halo diversifikasaun ekonomia. Entaun, oinsá, liuhusi JICA, estabelese sira mós halo konstrusaun, hanesan irrigasaun Maliana, Manatuto i também Viqueque ninian, hodi haree produsaun kona-ba hare ninian. I mós arte, área sira seluk nian, ita haree lubuk ida turizmu sira ajuda, kuaze liña ministériu, governu Japaun halo investimentu, ne'e fó tulun ba ita. Ida-ne'e mak sei kontinua nafatin kooperasaun ne'ebé maka iha, i foin daudaun, ita iha COVID, ne'ebé ami hanesan embaixadór, kuaze la halo servisu barak, maibé enkontru mak barak. I depois de COVID, ita haree komesa iha movimentu, i ami mós halo aprosimasaun ba governu Japaun, i também halo advokasia mós ba iha parlamentu, para oinsá bele haree mós ita-nia nesesidade liu bázika ne'ebé mak ita presiza tebes iha rai-laran. Ida mak atu hatene katak durante ne'e la akontese, maibé agora hahú ita iha governu Japaun nakloke simu timoroan ne'ebé mak iha ne'e joven sira bele mós bá servisu iha Japaun liuhusi programa ida hanaran Technical Intern Trainees. Ida-ne'e susesu ida ke 20 anos ba kotuk la iha, i agora akontese. I ida tan fali, maka imi mós haree iha ita-nia governu Japaun mós fó apoiu ba iha média, iha TV RTTL, i mós foin daudaun haruka mós joven balu ba tuir formasaun kona-ba média ninian. Ida-ne'e mak haree buat foun. I buat ne'ebé kaer liu ita foun maka foin daudaun iha joint statement ne'ebé maka Primeiru-Ministru na'in-rua, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, no mós Primeiru-Ministru Kishida, iha dezembru, 16 de dezembru, iha joint statement ida ne'ebé maka sira na'in-rua hasai katak iha buat foun maka ida kona-ba formasaun, maibé liga kona-ba simu timoroan ne'ebé atu bá servisu rai-li'ur, i segundu mós kona-ba konvida setór privadu sira halo investimentu iha ne'e. Hanesan ida boot maka indústria sira atu loke fábrika kona-ba halo ró ahi iha ita-nia rain, i ida-ne'e sira sei fó servisu kuaze 4000 pessoas ne'ebé mak sei servisu iha be fábrika indústria ida-ne'e. Ne'e buat foun ne'ebé maka la akontese, maibé depois de partisipasaun ita-nia Primeiru-Ministru Xanana iha ASEAN Summit, no mós komemora 50 anos be kooperasaun entre Japaun ho mós ASEAN, ida-ne'e iha joint statement ne'e mós hamosu tan buat foun ida iha mai ita. Oke. Bele fó sai mós atividade saida de'it maka ita-boot sira hala'o, nu'udar embaixadór hala'o iha Japaun ne'e? Bem, atividade mak barak liu ita enkontru, ita bá lobby, i ita mós halo promosaun liuliu, sira Japaun mós rekoñese ita-nia líder sira-nia, ita Timor ninia susesu, maka ida hanesan kona-ba UNCLOS. UNCLOS. Oinsá rezolve fronteira marítima sein iha problema ruma. I ita uza UNCLOS lori rezolve problema ida-ne'e. Ida-ne'e mak ba sira, tanba sira mós iha problema ida ho nasaun balu, ha'u lakohi temi, maibé desde 1981, i sira mós iha problema kona fronteira marítima, to'o agora seidauk rezolve. Ida-ne'e sira hakarak aprende fali mós husi ita. Segundu, kona-ba prosesu de rekonsiliasaun, ne'ebé maka ita bele temi katak polítika, maibé ninia impaktu, susesu Timor-Leste nian, fanu mós sira seluk hodi hakarak aprende mós husi ita. I ida-ne'e mak iha tinan rua liubá, sira husu ita, i ha'u konsege konvida maun Xanana na altura, ami seidauk sai primeiru-ministru, i bele fahe ita-nia esperiénsia ne'e ba Parlamentu japonés, Japaun nian, iha liuhusi asosiasaun ida ne'ebé maka lidera husi eis reprezentante espesiál, señór Sukehiro Hasegawa. Hasegawa. Ya. Ida-ne'e atividade ida mós sira mós husu ita-nia esperiénsia kona-ba tranzisaun. Hanesan nasaun balu ne'ebé maka Kosovo. Sira hakarak ukun-an, maibé seidauk hetan rekoñesimentu mundu, nasaun balu boot seidauk. Entaun sira husu fila fali ita, oinsá mak ita fahe ita-nia prosesu be tranzisaun ukun-an ne'e be ba sira. Entaun ha'u konvida, ha'u ladún iha esperiénsia, maibé fó-hatene fali señór Agio, na altura sei liur, maibé manu señór Agio fahe fali ita-nia esperiénsia, i também maun Xanana rasik mós halo Zoom meeting, fahe fali ita-nia esperiénsia. Ida-ne'e atu hatudu katak nasaun bele boot, i nasaun mós ki'ik. Maibé esperiénsia ba kada nasaun la hanesan. Quer ita fahe ita-nia esperiénsia, i sira mós iha kelebihan buat balu ke di'ak liu ita iha área de teknolojia. Maibé polítika no mós buat esperiénsia ne'e la hanesan. Maski ita ki'ik, maibé ita mós, ita-nia lian ne'e bele sai boot, tanba ita halo buat ruma susesu hanesan utiliza UNCLOS hodi rezolve fronteira marítima, i ita-nia prosesu de rekonsiliasaun mós sai esperiénsia ida mós ba nasaun sira seluk. Hanesan ohin embaixadór dehan, konvensaun UNCLOS ne'ebé mak rezolve kona disputa fronteiras tasi nian ka fronteiras marítimas, no mós rekonsiliasaun ne'ebé mak Timor-Leste halo Indonézia. Ne'e, embaixadór iha ne'ebá ne'e, mas Japaun haree ita hanesan saida? Bem, primeiru sira konvida ha'u, ha'u bá hanesan halo palestra iha universidade. Sin. I palestra universidade, no mós eskola sira balu. I segundu, sira mós konvida ha'u hodi bá hasoru hanesan iha parlamentu, bá fahe esperiénsia ne'ebé ita iha. I depois de la'o ida-ne'e, sira komesa husi halo aproximasaun liuhusi be asosiasaun ne'ebé mak ohin ha'u temi, ne'ebé mak xefia husi eis be sekretáriu-jerál señór Sukihiro. Ami koopera hamutuk ho sira, i fahe ita-nia esperiénsia. Entaun husi ne'e, sira mós komesa bolu ita, fahe ita-nia esperiénsia ne'e, la'ós de'it ba parlamentu, maibé mós ba iha universidade. Tanba universidade balu, hanesan sira international school, sira estudante sira, sira mós presiza informasaun hanesan ne'e hodi bá hato'o ba iha sira. Ne'ebé ita la'ós de'it ita-nia embaixada, maibé ita mós sai. Sai hodi esplika hato'o buat sira hanesan ne'e ba iha públiku. Katak iha ne'ebá, atividade regulár ne'ebé mak hala'o entre embaixadór ho governu Japaun nian, oinsá? Sin, la'o di'ak, la'o di'ak tebetebes, ha'u sempre halo katak iha parte programa ne'e, ha'u bá ko'alia ho governu, i depois iha parte halo advokasia, tenke bá ko'alia fila fali mós, halo aproximasaun mós ba iha parlamentu. Iha partidu oioin ne'ebé, iha LDP, partidu sira seluk. I ita, grasa Maromak nian, ita hetan be chairperson, eis-ministru defeza, nia mak hanesan xefe ba Liga Parlamentár Timor-Leste ho Japaun, desde uluk to'o agora. I nia ajuda tebetebes, ha'u bele dehan nia ajuda tebetebes Timor-Leste, i ajuda tebetebes ha'u, hodi liga, oinsá mak hetan be, inkluidu ajuda ne'ebé mak agora daudaun mai, hanesan ró, i komu be traballadór timoroan ne'ebé atu bá ne'e, ne'e liuhusi nia. Tanba ita bá ko'alia governu, ita ko'alia kona programa. Maibé se parlamentu la aprova mós problema. Entaun, ha'u halo buat rua ne'e, tenke la'o iha parte ida, i bá fali parte seluk halo advokasia. Ne'e ita tenke. Ne'e para hatudu rezultadu di'ak. Ne'e para bele sinkroniza informasaun ne'e, husi rua ne'e, ita ko'alia hotu, sira tetu, sira bá ko'alia parlamentu. Hanesan mós ita-nia ne'e. Se parlamentu la aprova, sira labele mai. I ita labele halo buat ida. Oinsá ho, nu'udar embaixadór, oinsá mak atendimentu ba ita-nia sidadaun timoroan, tantu husi estudante sira no mós timoroan sira seluk? Bem, ami primeiru de tudu, ha'u ba foufoun, ita iha ne'ebá timoroan hamutuk 40 e tal estudantes maka iha ne'ebá, iha na'in-rua maka servisu mós kaben ema iha ne'ebá. I ha'u primeiru kria uluk asosiasaun ba estudante sira, para fasil atu kontrola. Entaun ami iha asosiasaun estudantes Timor-Leste ne'ebé estuda iha Japaun. Sin, Japaun. Liuhusi asosiasaun ne'e ami mós kria hanesan WhatsApp group, ou liuhusi média. Halo sira ativu, sira partisipa mós eventu, atividade ne'ebé maka iha embaixada ninian. Segundu, i fó mós fiar ba sira bele halo aprezentasaun ruma kona-ba Timor-Leste nia papél, ka Timor-Leste nia istória, iha sira-nia universidade. I sira halo. I ida fali, sira husi estudante sira mós halo Zoom meeting, fahe sira-nia esperiénsia matenek, ida ne'ebé ha'u nota na altura, husi ida aprende kona-ba jeolojia iha Nova Zelándia, ida fali iha Japaun, i sira na'in-rua liuhusi Zoom meeting, sira fahe data ba malu, informasaun ba malu, i sira kompleta duni sira-nia estudu. Ne'e hatudu katak informasaun ne'e sai xave, i média mós sai xave. Tanba liuhusi meius de komunikasaun, sira bele hetan data, i sira bele ajuda malu. Ida-ne'e mak ha'u, ami iha Japaun, koko ho estudante sira halo atividade hanesan ne'e, i mós iha sira halo Zoom meeting ho ita-nia líder sira hanesan istóriku maun Xanana, i sira mós bolu, na altura bolu mós Señór Mari, ko'alia ho sira, hato'o kona istória, para hametin sira-nia espíritu de nasionalista hanesan timoroan, i maski rai-liur, maibé konsege atividade hanesan ne'e ami la'o nafatin. I sira mós halo promosaun kona-ba kultura, identidade Timor-Leste ninian liuhusi aprezentasaun tais, hatais, no mós kona ai-han, i kulinária, i mós foin daudauk ikus, sira halo mós halo promosaun ho programa ida hanaran Lori Kafé ba Mundu. Entaun, liuhusi programa kafé ne'ebé ita iha, i governu Japaun mós liuhusi NGO PARSIQ, ho NGO Peace in Japan, sira mak hatama kafé husi Timor ba Japaun. Esporta ba Japaun. Esporta ba Japaun, ne'ebé ita iha ona produtu rua, ida maka gás, ne'ebé maka Osaka Gas ou Tokyo Gas, ida maka kafé. Ne'ebé ita-nia naran ne'e morin iha Japaun ne'e, la'ós kafé de'it. Mina gás mós, Japaun depende mós mai ita Timor-Leste. Ne'ebé ita-nia rikusoin rua ne'e maka agora halo morin Timor nia naran iha ne'ebá. Hela ita buka para atu halo boot tan de'it. Oke. Embaixadór bele kle'an tan, 43 estudante inklui timoroan sira seluk ka ou ne'e estudante de'it? Ida-ne'e estudante de'it, ne'e estudante de'it. I foin daudauk maka ita hahú ho programa ida ha'u temi dehan Technical Intern Trainees Program ne'e. Programa ida ne'ebé maka governu Japaun dehan iha tinan barak ona. I bele simu timoroan bele bá servisu iha ne'ebá. Ne'e mak sira agora daudauk iha 16 pessoas, 14 pessoas mak iha ona iha ne'ebá. Primeira faze na'in hitu bá uluk, i foin daudauk na'in hitu bá tan, i agora daudauk sira rekruta tan ona na'in hitu mak iha, i na'in 10 kona-ba espesialista iha área welding, solda, no mós pinta ninian. Ne'e preparadu ona, ohin ha'u hetan informasaun, email ida mai katak sira-nia hein de'it ona tiket para sira atu arranka tan fali bá iha Japaun. Quer dizer que númeru ne'e aumenta. Aumenta. Husi traballadór nian 14, i mai tan estudante sira 15. 15. Mas timoroan sira ne'ebé rezidénsia própriu iha Japaun iha ka lae? Ne'e iha, ohin ha'u temi, na'in rua. Na'in rua. Iha tolu, maibé ida ne'ebé rejista ne'ebá ne'e na'in rua. Sira ne'ebé timoroan kaben ho fali ema japonés. Ne'ebé komesa hahú iha kaben, kaben entre Timor ho japonés. I agora mós iha tan balu kaben tan fali tan ho ema japonés. Ne'ebé, ida-ne'e mak ita-nia rikusoin dehan oinsá mak people to people exchange ne'e, ida-ne'e akontese. Asuntu espesífiku ida maka embaixadór temi, ita esporta gás no kafé. Pelumenus bele espesífiku, kada tinan pelumenus tuir embaixadór nia hatene ne'e ita hatama pelumenus kafé ka tonelada hira? Para ida-ne'e ha'u ladún iha dadus com serteza ba kafé ninian. Maibé kafé ne'ebé maka husi Timor ba ne'ebá ne'e sira temi katak ita kualidade kafé ita di'ak. Di'ak. Maibé ninia kuantidade ita menus uitoan. Menus uitoan. Maibé nia kualidade di'ak. I sira hakarak atu kontinua, NGO rua ne'e kontinua fó prioridade para atu bele haree, atu hasa'e produsaun kafé ne'e ho ninia kuantidade, ho ninia kualidade. I foin daudauk ikus, interesante mak ita, ha'u sei ko'alia mós Ministériu Agrikultura, iha tinan liubá, sira hakarak hola tan vanila. Mai foin, iha fulan rua liubá, sira NGO Parsec mai hasoru fila fali ha'u iha embaixada, sira haree katak poténsia ne'ebé mak atu bele sira sosa tan husi Timor maka ida mak vanila, ida maka marunggi. Marunggi. Marunggi ne'e ai-moruk boot. Ema Japaun halo chá i bele kura moras. I sira sosa fali marunggi ne'e husi fali Indonézia. I sira haree katak poténsia boot atu bele kuda iha ne'e, i sira hakarak atu sosa. Entaun, ho ita-nia polítika ne'e mak atu halo diversifikasaun ekonomia, duni lori joven ba empregu ne'e, ida-ne'e oportunidade di'ak ba ministériu relevante i também ba ministériu sira seluk para hahú oinsá mak halo promosaun e marketing dehan, imi kuda vanila, imi kuda marunggi tanba ema sosa ne'e iha. Ita labele hein, tanba kuandu la iha kompradór mak ita ta'uk. Mas kuandu iha ona kompradór, ema ne'ebé hakarak atu sosa, ita tenke tau ona ba polítika i tau ba prioridade be governu ninian. Para bele, ida-ne'e bele sai i bele kria kampu de traballu. Ha'u konta esperiénsia ida kuandu tinan rua liubá, ho vanila, vanila sira hakarak atu sosa. I kuandu halo manas notísia ne'e uitoan liuhusi Tatoli, no mós, iha Tatoli duni, ho mós jornál balu iha ne'e. I isu ne'e sai boot, i primeiru foti programa ida-ne'e, prezidente señór Lú-Olo. Maun Lú-Olo foti kedas ba tau ba iha ninia programa iha be ninia prezidente ninia, na altura señór Rui Gomes maka hanesan xefe Kaza Sivíl. Kaza Sivíl. I depois ne'e maka Ministériu Agrikultura komesa tau prioridade mós ba iha Parlamentu ba vanila ninian. Ha'u hatene uitoan ida-ne'e. I depois vanila komesa kuda, i ha'u iha kontaktu di'ak ida maka señór ida naran Martin, ema australianu, nia maka halibur sosa vanila ne'e iha seloi kraik. Depois nia fa'an fali ba iha Austrália, ba Nova Zelándia. Ida-ne'e, ita hatudu katak ki'ik maibé kuandu se ita sériu, ida-ne'e mós parte ida loke kampu de traballu. Tanba vanila kuda mungkin fulan hira. Agora daudauk iha tan fali se ba marunggi ho vanila, ha'u sente ida-ne'e, ha'u aproveita ho be oportunidade ida-ne'e, ha'u hakarak mós fanu ita hotu katak kompradór, ema hakarak sosa ne'e iha, di'ak liu ita kuda. Kuda. Labele lori fali fatuk tuda, maibé kuda. Kuda tanba ema sosa ne'e iha. Ida-ne'e para bele dehan diversifikasaun ekonomia mak ida-ne'e duni. Liuliu marunggi ho marunggi ho vanila tan, tanba kafé komesa sai. Entaun ita book tan rua ne'e, entaun ita bele kria be kampu de, ida-ne'e kriasaun de kampu de traballu mak ne'e. Marunggi tanba bee la iha mós nia bele moris, lae? Tanba sira konta mai ha'u, la'ós be espesialista ba ida-ne'e, maibé iha fatin trópiku hanesan Timor ne'e, marunggi pas. Pas. Oke. Agora, embaixadór bele kle'an, ita halo esportasaun kona-ba gás ho kafé ne'e, pelumenus hahú sá tinan ka, kleur ona ka foin? Ne'e desde inísiu kuandu ha'u lee dadus komunidade, mas ita hahú kuandu depois ukun an, ne'e, kona-ba kafé ne'e, NGO ne'e komesa mai, i komesa ida-ne'e sai. Agora gás, depois ita ukun an tiha, ha'u la hatene tinan loloos, maibé sira mós komesa sosa gás, ne'ebé maka husi ita-nia liuhusi be ita-nia Timor Gap, no mós be kompañia sira ne'ebé mak iha. Ida-ne'e, ne'ebé depois de funu Ukraina ninia ida-ne'e, ho Rúsia, kuandu gás ne'e la iha, sira depende gás ne'e mai ita. Quer dizer que ita tenke halo belun di'ak liután fali ho sira para esplorasaun kona-ba mina ho gás ne'e, ha'u sente tanba ida-ne'e maka foin daudauk, kompañia ida ne'ebé hanaran Inpex, iha Austrália ne'ebé mak hakarak atu dada kadoras ba iha ne'ebá, i sira hasoru maun boot, ita-nia Primeiru-Ministru iha Tókio, iha dezembru nia laran, ha'u mós organiza enkontru ida, Inpex hasoru mós maun ita-nia Primeiru-Ministru. I sira hakarak atu kadoras ba dada maun Primeiru-Ministru dehan lae, ha'u la dada ba Austrália. Se imi hakarak dada mai ne'e. Maibé ita-boot dehan hakarak buat seluk, ami sei, ami welcome ita-boot, iha área seluk ne'ebé mak ita bele halo investimentu iha Timor. I foin daudauk nia mai tan fali vizita ita-nia Primeiru-Ministru, i dia 2 de maio, sira fó-hatene mai ha'u katak ofisialmente sira loke tiha ona sira-nia be branch cabang ida iha iha Timor. Maibé la'ós iha, ha'u hatene atu book iha área saida, mas ha'u seidauk hetan informasaun, mas, no entantu, sira mós komesa hahú loke sira-nia ofísiu ne'e. Quer dizer que sira hakarak halo buat ruma. Oke. Interesante ida mak ohin embaixadór dehan ita presiza investe iha ai-horis ida Marunggi ho vanila. Pelumenus ita ko'alia ona ho Ministériu Agrikultura oinsá para bele dudu iha área ida-ne'e para timoroan sira agrikultór sei bele kuda barak liután. Bem, ida-ne'e ha'u seidauk ko'alia ho sira, maibé iha planu ha'u sei ko'alia ho ministru kona-ba ida-ne'e, mas iha mós informasaun balu ha'u pasa tiha ona liuhusi média, maibé ida-ne'e seidauk, iha planu sei hasoru señór ministru atu ko'alia mós ida-ne'e, para sira mós bele haree. Kona-ba ema nia pedidu ne'e hakarak atu book mós Marunggi. Marunggi. Iya, iya. Tanba maibé uluk agora ita foin mak hahú ne'e difisil tu ne'e. Não, ha'u haree buat hotu-hotu la'ós difisil, buat hotu-hotu sei fasil kuandu ita iha vontade hakarak duni. Ida-ne'e. Bahasa dehan, kuandu ó iha vontade hakarak atu halo, buat ne'e sei bele la'o di'ak. Mas ó mak hanesan bahasa dehan ragu-ragu liu, ó ita atu bá, la bá, bá, la bá, ne'e difisil atu la'o. Oke. Embaixadór, agora durante ne'e timoroan barak maka, barak bá servisu iha Austrália, no mós Koreia, no mós Inglaterra. Agora, ohin interesante ida mak ami atu husu haklean polítika ida atu haruka timoroan sira bá servisu iha Japaun. Pelumenus polítika atu la'o hanesan ne'ebé? Bem, sei kontinua la'o hanesan Austrália nian, no mós be SEFOPE haruka ba be Koreia do Sul, assim. I tanba ne'e mak be ita presiza de'it maka iha demanda, mas presiza maka iha rai-laran ne'e, ita tenke forma ona formasaun ne'ebé mak skill, ema dehan skill labor, prepara ema ne'ebé mak iha skill. Hanesan foin daudauk sira solda, presiza ema ba soldadura ninian, ho mós painting, pinta ró ninian ne'e, ne'e skill ona. Entaun bainhira ita prepara ema ho skill, nia to'o iha ne'ebá mós servisu ho nia saláriu ne'ebé maka la hanesan ho unskilled labor. Ida-ne'e. Ne'e maka presiza ita prepara iha rai-laran. Agora ba Japaun, presiza saida? Lian japonés. La'ós ko'alia fali mak sa'e. Lian Japaun mak ita tenke hanorin iha ne'e, i kultura Japaun mak ita tenke hanorin iha ne'e. Ida-ne'e bele. Ba seluk skill, ha'u sente ne'e. Ida-ne'e mak ha'u haree tanba foin daudauk sira na'in ida ha'u lobby ne'e, sira ha'u husu sira, imi simu de'it timoroan na'in rua mós to'o ona. Entaun, ami-nia negosiasaun ne'e, husi rua, sira husu fó ba lima. Lakleur sira mai tan fali hasoru ha'u dehan, embaixadór, se bele karik na'in hitu. Ha'u fó-hatene ha'u-nia sekretáriu Júlio, ó haree ona Júlio. Ita husu fó de'it rua, agora ita ba hitu. Quer dizer que buat ruma ke di'ak mak ita na'in-rua. Entaun agora ba tan na'in hitu. Entaun, saida mak akontese? La'ós tanba lobby de'it, maibé tanba hahalok be alin sira-nian. Alin sira-nian. Ita-nia hahalok mak determina o númeru ne'e atu aumenta ka lae. Entaun presiza mós ema kontrola. Kontrola dehan halo akompañamentu. Ami kria fali WhatsApp group ida, ho alin sira na'in 17 ne'e. Para sira iha problema ruma, sira hato'o fali mai ami, ou ami hetan difikuldade hanesan ne'e maun. Entaun, ida-ne'e mak ha'u presiza tebetebes, aproveita mós oportunidade ne'e, ha'u husu adidu ida, adidu ba hanesan komérsiu, liuliu adidu ba SEFOPE nian, tenke tau ona iha ne'ebá, se bele mós adidu ba edukasaun. Ne'e tanba sá, ne'e tanba, bele esplika. Tanba bele halo kmaan fali servisu ba embaixadór nian, se lae ha'u mak hanesan fali be adidu hotu, sekretáriu mós hotu, média mós ha'u mak be cover hotu. Ne'ebé ema ida bele servisu barak fali hanesan ne'e, sin, bele, ha'u bele, maibé di'ak liu ita buka fó espasu ba timoroan sira seluk, para ita mós bele, se halo kmaan servisu, para ha'u bele foku fali ba área balu. Área balu. Agora, polítika ida atu haruka ba timoroan sira ba Japaun ne'e, pelumenus target husi governu Japaun presiza ema na'in hira mak atu ba. Ita, bem, perguntas ne'e mak di'ak. Sira la fó limitasoens, ita agora daudaun ne'e iha faze ida, maka ita bele dehan B2B, business to business. Business to business. Business to business, dehan hanesan ne'e. Ajénsia sira ne'ebé sending agency husi Timor ba ne'e mak SEFOPE. Ita la iha tan ajénsia ida iha Timor, lei seidauk fó loke dalan atu ajénsia, kompañia privadu. Kompañia privadu sira atu haruka traballadór ba rai-li'ur. La iha. Ne'e ha'u uluk iha SEFOPE, ha'u hatene to'o agora seidauk iha. Ida ne'ebé mak haruka ba rai-li'ur ne'e, ne'e sala karik. Iha mak SEFOPE. Entaun, sending agency ita-nian ne'e komu SEFOPE, instituisaun do governu. Entaun, receiving agency sira ne'ebé mak iha Japaun ne'e, sira mai setór privadu. Mas komu ita-nian ne'e husi governu, entaun sira well, ita hodi hein fila fali G2G agreement ne'ebé maka orsida entre governu asina. De ida-ne'e iha ona be ninia faze ne'e foin dadauk sira hadi'a tan buat ida, ki'ikoan ida kona-ba ajénsia be sending ho be sending ajénsia husi Timor ne'e, temi SEFOPE, sira husu mak hadi'a de'it ida-ne'e, ita agora hein fila fali husi Ministériu Foreign Affairs of Japaun nian para atu finaliza, atu asina akordu ida-ne'e. Kuandu asina ona, quer dizer que ita nasaun ne'ebé maka terá ba 15 husi nasaun sira seluk ne'ebé maka antes ne'e iha tiha ona, simu be traballa haruka timoroan ba servisu iha rai-liur hamutuk nasaun 16 ho ita. Oh, entaun nasaun sira seluk servisu Japaun antes ne'e iha ona? Se antes ne'e iha ona, tinan 20 ba kotuk ema iha ona. Ita-nia foin mak ita hahú primeira vez ida-ne'e. Tuir loloos ne'e, ba kotuk ne'e ita mós boka, maibé pode ser que informasaun mak la to'o i foin mak ita hahú ne'e. Mas liña koordenasaun entre SEFOPE ho embaixada Timor-Leste nian ne'ebá, ne'e hanesan be prosesu polítiku nia progresu to'o iha ne'ebé? La'o kapás tebetebes. Desde oitavu governu to'o mai agora, ha'u hahú buat ne'e la'ós foin. La'ós, hahú desde oitavu governu ne'e mai, ami hahú prosesu ne'e la'o. Tuir loloos, hotu iha oitavu governu ne'e. Iha oitavu governu, sai duni, señór Alarico, Sekretáriu Estadu, konsege asina akordu ida, maka sira na'in-hitu ne'e ba uluk. Ba uluk. Ida agora mai ne'e kontinua tan de'it. Ne'ebé ita hatuur ita hahú servisu, ida-ne'e mak ha'u haree katak, i agora kontinua tan. I di'ak liután tanba foin dadauk ita-nia Sekretáriu Estadu ba SEFOPE ba asina tan akordu rua. Ida tinan, foin nia ba dala rua ona, foin asina tan MOC rua, ne'ebé maka hein de'it sira hatama fali ba ajénsia ba governu, i sira atu simu tan ema 50, mane de'it. Ne'e ba área agrikultura nian. Agrikultura. Foin ida ikus atu ba ne'e hotelaria nian mós iha ona, i também kona-ba konstrusaun nian mak ohin ha'u temi kona-ba painting, pinta ho mós be solda. Solda. I diferente uitoan ho Austrália, ho Koreia, ida-ne'e sira, Japaun nian ne'e demanda ne'e permintaan, bahasa kan permintaan ne'e boot, iha área oioin. Kuandu G2G asina ona, dala ruma ita-nia preparasaun ne'e mak bele tenke maka'as. Ne'e leten ita-nia bainhira mak atu asina tan para? Agora daudaun foin ha'u simu semana, loron rua liubá ne'e, iha prefeitura ida naran Saitama. Saitama sira haruka tan email ida mai, sira hakarak atu vizita Timor-Leste, atu ko'alia mós ho SEFOPE, ita haree diretamente sentru sira-ne'e. Quer dizer que sira mós hakarak atu simu ema. Simu ema. Ne'ebé iha diferensa de'it mak kustu de aviaun ne'e, sira dehan karu liu, ne'ebé sira labele to'o iha ne'e, mas ita sei bele ko'alia haree ida-ne'e iha oin mai, tanba ha'u mós sei ko'alia fila fali ho Sekretáriu Estadu, no mós Vise-Primeiru-Ministru, ne'ebé mak toma konta mós área ne'e iha SEFOPE nian. Karik timoroan sira ne'ebé na'in-hitu ohin embaixadór temi kaer sira ba ona ne'e, oinsá observasaun nu'udar embaixadór ba sira-nia ambiente servisu, hanesan ne'e? Bem, primeiru sira araska. Araska quer dizer que cultural shock, sira hakfodak ho ema nian ne'ebá ne'e, ó labele kaer telefone, servisu ona, servisu, tempu hotu mak ó foin bele. I telefone mós labele iha públiku, tenke nonook, iha buat, mas ikus tiha sira la'o di'ak. Tuir relatóriu ne'ebé mak ami simu husi be ajénsia ne'ebé mak fó servisu ba sira ne'e, sira dehan, iha ki'ikoan oan sira falla, mas dala ruma ita bá reza, sunu hela lilin, kalan dala ruma haluha ne'e, ema la bele, maibé tenke hamate tiha lalais. I dala ruma ita cok ba, hanesan te'in ka buat ruma ba rice cooker, ita haluha hasai tiha fali. Buat ki'ikoan la'ós kesalahan buat ne'e boot. Ida-ne'e mak fallansu, ida-ne'e mak, buat sira hanesan ne'e mak, hanesan ezemplu ida roupa karik udan tau ita la, ita-nian ne'e dala ruma husik liur. Ema nian ne'e labele tenke hatama. Buat ki'ikoan oan sira ida ami identifika, i dala ruma sira iha ema públiku, iha kareta laran sira telefone, ne'e labele. Ida-ne'e presiza ita hadi'a. Ita hadi'a. I ami husi embaixada, ami prepara fali guideline ida, ami haruka fali ona mai SEFOPE para antes de kolega sira seluk atu sai ne'e, pre-departure ne'e, ida-ne'e maka sei fó hanoin ba sira. Oke. Ohin embaixadór mós temi katak uluk mós hanesan Sekretáriu Estadu SEFOPE katak haruka timoroan ba liur ne'e só SEFOPE de'it, la'ós ajénsia ruma. Agora, tuir ita-boot nia entendimentu hanesan ne'ebé? Agora durante ne'e ajénsia balun haruka ne'e, ne'e loos ka lae, hanesan tuir ita-boot nia hatene tuir lei ne'ebé mak ita-boot uluk hanesan lideransa. Ha'u, tuir ha'u-nia hatene, uluk SEFOPE, únika ajénsia ne'ebé mak haruka traballadór ba rai-liur ne'e mak SEFOPE ne'e. SEFOPE. Seidauk iha, uluk ha'u-nia tempu iha duni kompañia rua. Ha'u lakohi temi nia naran, mas kompañia rua mak hakbesik an mai ha'u dehan atu haruka traballadór ba liur, SEFOPE halo de'it lobby, i ami mak haruka traballadór. Mas depois ha'u lori ida-ne'e ba aprezenta Konsellu Ministru, i ha'u ko'alia maun, na altura maun Xanana sei Primeiru-Ministru, dehan labele lai. Labele lai tanba ita labele, kazu barak akontese iha Malázia ninian, no mós Indonézia, Filipina, nasaun balu tan. Ajénsia sira-ne'e dala ruma ladún tau matan di'ak ba ita-nia be, halo tratamentu di'ak ba ita-nia traballadór sira. Tanba ne'e mak, iha ha'u-nia tempu kedas buat ne'e, só úniku ne'e SEFOPE. Hanesan kolega sira ne'ebé ba Irlanda, Inglaterra ne'e, uza pasaporte be Portugal, ne'e buat ketak ida. Buat ketak ida. Ne'e la liu ajénsia, maibé ida-ne'e, ita tenke agradese mós ba governu Portugal, tanba ita bele agora lubuk ida mak iha Inglaterra ho Irlanda. Mas tuir ita-nia lei hanesan ne'ebé? Ne'e bele, bele. Agora, ajénsia, liuhusi ajénsia ne'e mak ha'u dehan ne'e labele, tanba ajénsia, únika ajénsia mak be SEFOPE. E keta ida mai fila fali ikus ne'e mak iha mudansa ha'u la hatene, ha'u ko'alia tinan 20 ka 10 ba kotuk. Mai keta mai fila fali Sekretáriu Estadu na'in hira kedas. Ne'e mak muda ba keta iha fali lei foun. Be. Oke. Asuntu ida tan mak mai atu husu mak, nu'udar embaixadór, oinsá mak ita bele, esforsu oinsá mak ita bele dada tan investidores husi Japaun atu mai investe iha ita-nia rai ne'e? Primeiru tenke buat ida infraestrutura bázika ne'e, hanesan ohin internet. Internet. Ema ne'ebá avansadu liu ona, ne'ebé ema ne'ebá ki'ik boot ne'e, ohin tuur hanesan ne'e, ohin de'it sira husi kompañia balu be ne'ebé mak ha'u ohin bá vizita sira dehan, ha'u dehan boot saida mak imi-nia problema. Internet, embaixadór. Ida-ne'e mak primeiru liafuan sira sai husi sira-nia ibun. Segundu, kuandu internet ona, ita mós presiza hadi'a buat balu ne'ebé mak iha ita-nia hanesan atendimentu em termos de parte balu kona-ba negósiu nian, rejistu, ita tenke simu ema ho di'ak, buat sira-ne'e, no mós, ha'u sente buat seluk lai mós ida-ne'e. I tanba ita-nia kustu, ita uza dólar, maibé ha'u sente ida, buat seluk ladún. I buat ne'ebé ha'u nota durante be, hanesan embaixadór sira keixa hato'o fali mai ha'u ne'e, mak ita-nia be, presiza de'it internet, ho mós be atendimentu kuandu hanesan atu sira atu loke sira-nia negósiu, buat sira-ne'e presiza ita, Oke. Bele haklean kan ohin dehan investidór ida atu loke ró-ahi iha Timor ne'e, pelumenus ninia preparasaun no mós atu ba oin ne'e hanesan ne'ebé? Bem, ha'u tuir ha'u-nia hatene, ohin ha'u hasoru sira, sira rejistu tiha ona server, hotu ona, i agora daudaun sira mós loke tiha ona sira-nia edifísiu iha ne'e, iha Pateo, i sira mós halo ona instalasaun ba sira-nia edifísiu, ohin ha'u bá haree sira komesa rekruta ona timoroan na'in 20, sira komesa fó treinamentu iha Tibar, depois lokraik sira mai fila fali iha Sunisi, i be, iha Pateo ninian, i sira agora hein de'it mak sira balu bá fali tan atu bá haree, site visit, haree fali be lokasi ne'e para atu sira komesa hanoin atu konstrusaun komesa. Tanba planu dia 2025, 26, 27 sira-ne'e komesa la'o. Komesa la'o. Tenke la'o ona. Karik iha investidór seluk atu hakarak iha Japaun, nu'udar embaixadór ne'e atu lobby mós investidór sira, pelumenus iha ona investidór seluk ne'ebé atu, Sin. atu mai investe. Iha tan balu ne'ebé mak agora tuir ne'ebé mak ha'u durante ha'u-nia sei ne'ebá ne'e, sei mais ou menos lima maka rejistu ona iha server. Server. Tuir ha'u hatene i dadu durante ami kontaktu malu. Ne'e empreza setór privadu na'in lima maka loke ona, mai rejistu ona iha server, iha balu la'o tiha ona. Agora ida ba oin ita atu atrai tan atu mai ne'e, ami-nia esforsu. Hanesan embaixada, ne'e mak ha'u mós kontinua haree, lobby ba atu be indústria ikan. Tanba ita tinan-tinan, ita iha ikan, ita iha tasi, maibé ita-nia ikan ne'e ema maka aproveita fali, dehan illegal fishing, ema mak na'ok. Ne'e ha'u sempre dehan mós ba japonés sira hanesan ne'e, ami-nia ikan ne'e se ema na'ok, ema na'ok ikan, hanesan mós na'ok ami-nia kakutak. Tanba ikan ne'e mak fó kalori di'ak ba ita ema atu ita-nia kakutak ne'e la'o, ita ikan tinan-tinan lakon. Entaun halo sá? Ha'u bá ko'alia ho sira para imi bele halo, imi bele ajuda ami, i setór privadu balu, investidór balu, ba mak halo loke indústria ikan iha Timor, imi ajuda tan ami Timor, hasa'e tan ami-nia ekonomia, osan ba, hanesan reseita ba ami-nia kofre Estadu, i também ikan ne'e mós bele ba saida fali ba ami para, hanesan ba, liuliu ba alin sira, joven sira, ba bebé sira. I sira-ne'e ami prontu. Ami prontu atu halo investe, maibé ita, se bele embaixadór, ita halo uluk lai fronteira, não, seguransa ba, ó-nia ba iha tasi. Tasi. Seguransa em termos de patrullamentu, ne'e? Entaun, ambiente. Ha'u patrullamentu para bele. Agora, ita-nia difikuldade maka iha unidade Polísia Marítima, ita-nia ró ne'e labele halo patrulla to'o iha Tasi Mane. Tasi Mane. I ha'u mós aproveita oportunidade ida-ne'e atu ko'alia sai ba públiku katak governu Japaun, liuhusi eis-ministru defeza no mós chairman ba ohin ha'u temi Liga Parlamentár Timor-Leste, Mister Gen Nakatani, nia ko'alia diretamente mai ha'u, ho sekretáriu Estadu sira fó nia oin, na altura. Ami prontu ajuda tan imi, ró ahi atu halo patrullamentu. Ró ahi. Ró ahi para atu halo patrullamentu ba be Costa Sul, tanba ita-nia ró ida ne'ebé ita iha ne'e, la tahan laloran be husi boot iha Tasi Mane nian. Ne'ebé sira prontu atu ajuda tan ne'e, maibé husi ita-nia ministériu tenke hatama proposta ida, i tenke vizita para atu hahú ko'alia kle'an, detalle liu kona-ba ajuda sira ne'ebé atu mai. Mas embaixadór ko'alia ho ministru defeza? Ha'u ko'alia ho ministru defeza iha horisehik. Horisehik ha'u ko'alia tiha ona ho ita-nia ministru kona-ba ida-ne'e para sira. I ha'u mós haruka tiha ona minutas enkontru ne'ebé ha'u halo ho be eis-ministru defeza Japaun nian. Minutes of meeting ne'e ha'u entrega tiha ona ba ita-nia ministru. Ne'ebé sira kaer sira-nia resposta mak sira sei tuur ekipa ida hamutuk ho liña ministériu balu para atu haree mós proposta ne'e para atu bele hato'o ba ministra, ba embaixadór Kimura, Japaun ba Timor-Leste. Depois mak sei mai ha'u, ami sei haree. Agora pozisaun ministru defeza ne'e seidauk klaru kona-ba apoiu, kona-ba ró ahi ne'ebé Japaun atu oferese mai Timor-Leste? La'ós la klaru. I klaru ona, maibé presiza tuur, sei tuur hamutuk atu dezenvolve proposta, tanba buat ne'e kan presiza diskute tan. Tanba Japaun kuandu ko'alia dehan prontu fó, ne'e sira fó. Tempu ne'e mak lori. Sira lori tempu, bele tinan ida ou la tinan rua. Tanba ha'u tinan lima iha Japaun, ha'u hatene muito bem japonés nia karakter. Sira kuandu ko'alia mak dehan lae ne'e, berarti labele. Labele. Mas sira kuandu hatán ona dehan, ami prontu atu suporta ita-boot. Ne'e pozitivu. Ita mak tenke jemput bola. Se ita bola karik, ita tenke buka bola, la'ós bola mak buka fali ita. Ida-ne'e mak be jogadór di'ak. Mas nu'udar embaixadór ko'alia, sá haree ba apoiu ne'e pozitivu ba Timor-Leste? Ba ha'u kuandu be tanba, ha'u sente pozitivu, tanba atu kontrola. Señór Gen Nakatani, liuhusi nia maka agora traballadór timoroan ba ne'e. Ne'e nia maka ajuda. Ne'ebé momentu nia fó dalan dehan embaixadór, ó bá de'it iha prefeitura ida Kochi. Kochi ne'e ninia moris-fatin. Entaun ha'u halo tuir saida mak nia haruka ha'u. Ha'u bá vizita, bá hasoru governadór, bá hasoru mós be, hanesan ita-nia karik administradór postu sira. Ha'u bá, ha'u la haree be nivel be ki'ik ka boot. Importante ita transmite saida mak ita presiza ba ema. Entaun ha'u bá vizita dala tolu, buat ne'e to'o realiza. Ida-ne'e mak ha'u haree katak señór eis-ministru defeza, nia iha vontade tebetebes, hakarak ajuda. La'ós ida-ne'e de'it, uluk primeiru, maun Xanana sei prezidente da repúblika, no primeiru-ministru, ita-nia forsa defeza ne'ebé maka agora tuir formasaun, estuda iha Akademia Defeza ne'e, liuhusi nia. I nia pernah mai vizita Timor dala tolu ona. Ne'e mak ha'u haree katak ema ne'e sériu. Agora depende fali mai ita, hanesan ohin ha'u temi ne'e. Se ita ema iha oportunidade, ita tenke foti oportunidade ne'e ho hanesan osan-mean. Oke. Além de investidór sira atu mai investe, pelumenus investidór ohin embaixadór Tevin Lima ne'e, pelumenus sira atu investe iha área saida de'it? Ida mak ita ohin ha'u temi ona, ida mak ba parte be, agrikultura, be halo ró ninian ne'e, indústria ne'e. Segundu mak sira agora iha mós, iha kompañia ida tan ne'e mak sira Community Water Project. Ne'ebé mak ha'u liga ona, sira rejistu ona iha ne'e, i sira koopera hamutuk ho Sentru Formasaun Tibar, hanorin ita-nia alin sira iha área de kanalizasaun ninian. I sira haruka tiha ona timoroan na'in-rua husi Sentru Tibar bá aprende iha Japaun durante fulan haat, i sira agora fila fali mai ona fó ona ekipamentu ba sira. Iha planu atu rekruta tan fali husi sentru atu haruka tan fali ba ne'ebá. Nah, aban-bainrua sira atu loke sira-nia negósiu ida ne'ebé maka prepara joven sira-ne'e, fó treinamentu, depois loke fila fali negósiu ba be alin joven sira, empreendedorizmu, i sira bele hahú ho be se ita-nia aban-bainrua kona-ba planu ba urbanista halo uma, lisensa, bee sira-ne'e, oinsá mak bee fo'er soe ba ne'ebé, liuliu área bee moos ne'e nian. Oke. Ne'e sira loke tiha ona sira negósiu. Iha balu maka kona-ba komérsiu nian, ida balu tan, ha'u haluha maibé kona-ba environment, mas sira klaru. Ha'u, ya. Ohin mós temi kona-ba Japaun apoiu média liu RTTL, bele espesífiku. Sin, ne'e? Japaun mós apoiu kona-ba média liuliu RTTL. Bem, ida-ne'e ha'u rona, ha'u mós bá akompaña, mas ida-ne'e esforsu ne'ebé mak halo duni iha rai-laran. Momentu ne'e, sira atu ajuda RTTL, i ha'u balu ke hanesan Asahi TV, TV iha ne'ebá sira mós hakarak atu suporta. Agora, hanesan inan hira ninian. Ha'u bele buka dalan mós ba imi, para ita bele koopera entre imi bele bá aprende ne'ebá, ou bele mós husi Asahi TV mak ha'u koñese muito bem, entaun sira mai hasoru ha'u dala hira ona, ami sempre ko'alia ba malu, i sira mós halo entrevista ho ita, i sira mós mai halo kobertura iha ne'e, ida-ne'e ha'u hatene uitoan kona-ba Asahi TV. Sira prontu atu ajuda, bainhira ita-nia boot sira loke dalan hatama proposta ruma ba sira, ou bele imi diretamente, depois mak ami, ha'u buka dalan. Oke. Oke, tarjetu nu'udar embaixadór ne'e durante mandatu hotu pelumenus tarjetu saida mak ita-boot atu hetan durante nu'udar embaixadór iha Japaun? Primeiru, ha'u-nia mak ne'e, ha'u momentu ba ne'e, ha'u-nia target primeiru mak ne'e, oinsá mak timoroan mós bele mai servisu iha Japaun. Japaun. Ne'e mak ha'u haree katak B2B ne'e la'o, ida-ne'e susesu ona. Segundu mak ha'u haree liu ba be indústria ikan ninian. Ikan ninian. Indústria ikan ninian, maibé ida-ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan difikuldade ita hetan ema, ema hakarak atu halo investimentu, maibé ita-nia preparasaun kona-ba patrullamentu para atu fó seguransa ba be investór sira, setór privadu iha tasi laran ne'e, atu servisu kaer ikan ne'e, ida-ne'e maka ema kestiona. Entaun, quer dizer que se ita fó ona prioridade tau ba be halo seguransa ba ema investór sira para halo investimentu kona-ba indústria ikan nian, ha'u sente ema ne'e sei mai. Tanba ida-ne'e mak former minister be defense ne'e dehan ba ha'u hanesan ne'e, embaixadór, ita-boot hakarak ohin ha'u iha ema, iha barak fila fali kotse. Maibé sira husu mak ita tenke haree lai be ita-nia seguransa ba sira iha tasi laran para sira bele lori sira-nia ró, sira bele kaer ikan, sira bele fa'an ikan ne'e ita bele fa'an fali ba sira. Ko'alia kasar karik hanesan ne'e. I dehan ha'u mak ne'e di'ak liu prontu, imi kaer, imi sosa fali ikan ne'e, bele hatún kustu uitoan mós, ita bele nego, yang penting ikan ne'e hetan osan ida. I bele mós fó fali mai, fa'an fali mai rai-laran, i di'ak liu mós fa'an ba rai-liur. Tanba sá maka hakarak buat ida, ita-nia ikan ne'e tenke dezenvolve hanesan saida maka iha Japaun? Bem, tanba be, ne'e ida rikusoin ne'e ita iha. Tanba tinan-tinan ita, ha'u halo hatene loos, tinan-tinan ita lakon be ikan ne'e, osan por volta de, ema dehan 40 e tal milhões. Sin. Ne'e osan. Osan. Se tinan-tinan lakon hanesan ne'e ita konta tinan 20 ona hira. 42 vezes be ne'e tinan hira, lakon be. Osan hira mak sai. Lakon. Agora ida-ne'e mak ita presiza atu haree tanba ikan ne'e la'ós ita mak atu kuda fali ikan tasi laran, lae, ikan iha tiha ona. Iha tiha ona. Tasi mós bee iha tiha ona. Agora hein de'it, i patrulla de'it. Kestaun téknika patrulla, maibé presiza diskute. Presiza diskute. Se grasa Maromak ne'e, ida-ne'e mak ita bele book an tan ne'e, governu Japaun bele ajuda ita ne'e. Mas ha'u fiar sira fó. Ha'u fiar sempre, ha'u fiar katak sira bele ajuda ida-ne'e kuandu ita iha vontade hakarak book an. Oke. Ikus liu, mensajen ba públiku, liu kona-ba valór no prinsípiu sira ne'ebé presiza mantein hodi hametin liután nu'udar povu Estadu ida nian perante komunidade internasionál, partikularmente ho povu japonés sira. Bem, antes ba mensajen, ida mós buat ida mais importante ba ita, ba ita-nia nasaun, no mós, Japaun nasaun ida ke mais be avansadu, i edukasaun ba sira ne'e mais importante. I ba ita Timor-Leste, mós ita-nia área ida ne'ebé maka presiza ita tau matan, maka tau mós prioridade ba edukasaun. Edukasaun. Katak edukasaun xave ba dezenvolvimentu, edukasaun mós sai be xave susesu mós ba iha nasaun ida nian. Se ita edukasaun, ha'u temi edukasaun tanba iha nasaun balu ne'ebé mak aproveita Japaun i sira, hanesan Vietnam. Vietnam. Sira, Vietnam hatene uza duni Japaun hodi investe iha rekursus umanus. Ita mós se bele, karik ha'u horiseik mós ko'alia ho Ministra Edukasaun para bele halo selesaun ba alin sira, estudante sira ne'ebé mak akaba iha sekundária, maibé duké ke sira bá hotu UNTL, fó fali formasaun ida ba sira durante tinan ida para hakaas sira iha, hakaas formasaun ba iha área inglés ou japonés, ho matemátika. Hotu ida-ne'e sira, ita bele haruka fali ba iha be Japaun, bele bá eskola iha ne'ebá. Tanba haruka joven ne'ebé mak sei fresku, ho hanoin ne'ebé mak saida, mas para ita-nia projesaun ne'e ba tinan 20 mai ne'e, iha joven ne'ebé maka ho kualifikadu. Ita la haree ba númeru ne'ebé maka atu akaba universidade barak, maibé númeru ne'ebé akaba uitoan maibé ho qualified. That's the most important, duké ke tau be hanoin ba kualidade de'it, oi, mai tinan-tinan wisuda, tinan-tinan wisuda, mas la hetan be. Ida-ne'e mak presiza ita, ha'u mós ko'alia ministra para atu haree mós área ida-ne'e. Agora mensajen, Cristiano. Bem, ha'u-nia mensajen mak ita kontinua hametin ita-nia husu ba inan-aman sira hotu, liuliu iha oportunidade ne'ebé mak iha, no mós ba governu katak edukasaun sai xave. Edukasaun sai xave, i ita-nia kooperasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e la'ós foin de'it, hahú dezde, ha'u bele dehan hahú dezde uluk tempu rezisténsia, rádiu sira ne'ebé mak lori ba maun sira iha ba ai-laran FALINTIL, ne'e mós mai husi Japaun, i istória, ne'e istória pasadu, i sira mós apoiu ita-nia ukun-an, i to'o agora daudaun ita-nia relasaun metin. Agora, atu oinsá mak ita-nia relasaun ne'e di'ak liután maka presiza iha kria polítika ida hanesan ohin temi tiha ona, ita exchange be people to people, ida-ne'e importante, ita mós presiza be atu mós halo kooperasaun di'ak liután iha oin mai, labele iha área ne'ebé maka agora ne'e de'it, maibé bele haree área sira seluk ne'ebé maka ohin temi, edukasaun ne'ebé maka ita fó depois de sekundária, sira mós bele haruka ita-nia estudante sira-ne'e bele bá ona ne'ebá. I hahú mós agora ne'e, ho, como se diz, haruka ita-nia timoroan sira bá servisu ne'ebá. Ida-ne'e mós parte ida ne'ebé maka ita investe iha rekursus umanus, sira bá servisu, maibé sira bele muda sira-nia mentalidade, i sira bele haruka fali osan mai família. I ida-ne'e mak presiza kooperasaun. Ita-nia kooperasaun di'ak ona, maibé ita presiza halo di'ak liután, i hametin liután iha oin mai, i kontinua husu ba apoiu ba ita-nia governu Japaun, ha'u fiar katak sira sei suporta ita, bainhira ita husu. Ida realidade ida tan mak foin daudaun, i sira mós fó, ita halo aprosimasaun, sira fó heavy equipment foun, 20, 26 unidades, alat berat foun ne'ebé mak sei fó mós ba IJ. Ne'e iha oitavu governu nia tempu, i ha'u haree katak ekipamentu balu mai tiha ona. Ne'e mós esforsu ne'ebé mak ita halo. Ne'ebé husi esperiénsia ne'ebé mak iha, realidade ne'e hatudu katak governu Japaun, povu Japaun, sira laran di'ak tebetebes mai iha ita. Ita mak tenke hatene saida mak ita atu husu i presiza tau ba iha, hakerek por escrita, halo proposta, hodi hato'o ba embaixada. Oke. Mensajen mós ba joven sira atu aprende lian japonés tanba. Bem, mensajen ba joven sira mak ne'e, oportunidade ne'e agora iha. Ne'ebé lian Japaun presiza imi aprende, i imi hakarak atu bá iha Japaun, presiza aprende japonés ninia lian, i também aprende mós sira-nia kultura. Kultura ne'ebé mak ema Japaun ninia, katak tenke pasiénsia, tenke pontualidade, konsisténsia, ida-ne'e ba sira, ne'e. Ne'ebé husu ba joven sira, labele laran-taridu, maibé oportunidade sempre iha. Agora, presiza de'it maka imi hakbesik an ba sentru formasaun sira ne'ebé maka iha língua japonés, para imi bele aprende mós lian Japaun, para aban-bainrua imi bele bá estuda, i la'ós bá de'it servisu. Bele mós bá estuda, utiliza mós lian japonés. Hetok ó hatene lian, hetok ó iha koñesimentu ne'ebé maka luan. Maibé ó hatene de'it mak sa'e, hatene de'it waimua, hatene de'it mediki, ulfatuk moras. Ne'ebé loke mundu agora ne'e mundu globál. Ne'e hanesan mós ita buti telefone ne'e. Ne'ebé buka aprende, i buka mós pasiénsia, i labele lori fali be asaun sira ne'ebé violentu, estraga fali imi-nia futuru. Imi-nia futuru ohin, maibé tenke hatudu buat ne'ebé pozitivu, atu nune'e imi simu fali mós buat pozitivu iha oin mai. Maibé bainhira kuandu imi hanoin aat, entaun imi maka akaba imi-nia hahalok ho imi-nia futuru. Ne'ebé lalika hanoin fali buat ne'ebé mak kro'at nian, maibé ita buka buat ne'ebé mak di'ak atu halo di'ak ba oin, i liuliu hatudu husi ita-nia hahalok. Ita-nia hahalok mak sai xave termina ita-nia futuru. Oke. Obrigadu barak ba Nada, wa'in. Embaixadór ne'ebé mak partilla ona, tantu, jeralmente kona-ba kooperasaun entre governu ka Estadu Timor-Leste ho governu Japaun, kona-ba em termos de edukasaun, no mós traballadór timoroan sira ne'ebé atu bá servisu ne'ebá, no mós balu servisu ona, ne'ebé dala ida tan, obrigadu barak, ita-boot nia prezensa iha Ajénsia Tatoli. Obrigadu barak mós ba rona-na'in sira, i também obrigadu barak ba imi Tatoli. Ne'ebé imi bele Tatoli lia ne'e ba ema hotu. Oke. Ba haree-na'in sira hotu, ne'e mak ninin no rohan husi programa entrevista eskluziva. Ha'u Evaristo Soares Martins, hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli IP, hato'o obrigadu wa'in.